Итак, всем привет, друзья, и с вами снова Overlaidom, и мы продолжаем играть в Awake. И мы сейчас ходим. Удивительно, но мы ходим все-таки. Они... вот уже бегаем. Ну, чё, что? Отвали от меня, жирный. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this. Most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Divers Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Да уж. Что тут за шляпа вообще происходит? Come on, mister. I'll take you to Rose's trailer. Не, подождите. Пойду я чуток попозже. Мне нужны листочки. Ну и термосы. Наоборот, ты следуй за мной. Да. О, да уж. Ё, что тут за вакханалия? Я вообще заблудился. Это перед носом. Так, туда-сюда. Туда-сюда. Вот так вот. Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Не знаю, есть тут хоть что-то или нет. Ну, блин. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Oh, give me a break, mister. Can we just get a move on? Хороший же сейчас лай. То мне не до тебя. Ну, пошли, чувак, быстрей. То ты меня сейчас же бесишь. Нужно листки найти сейчас. Ты... Иди, словно нога. Прикольно, у нас пиджачок или это курточка такая. Особенно эти локти черненькие такие. Эпичные. Вкладки такие. Или как там их... Забыл уже. Ну, ладно. A local girl, Barbara Jagger, drowned Дай in Cauldron пройти. Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark. Фликли. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Что за Weaver. хрень там I asked порит? around, and she's that crazy bag lady you met. Ай, ладно, пусть порит. Главное, чтобы это меня не касалось. Anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Контрольная точка. Там. Как-то уж... Он больно эту контроль... Он больно долго эту контрольную точку достигал. Да. Вот так сделать.
Дайте мне листки. Пожалуйста. Блин. Типа как со слендера чуток слезали. Вот рукопись. Ё-моё. Welcome to... Отошла. Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please, come in. Ну, Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey, Al? Al, what's... Oh... Barry! What? так, хоть ты, Алан, ты не спи. Терпи. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Ё-моё. To work, boy. Ё-моё. Что за каналья тут? I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. Вроде он I'm существует. going faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Спасибо. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Come back soon. Barry was out of it. He was way too heavy Мне to кружку... carry. Блин, мне кружку пройти не дает. I deserve more money. I'm so handsome. Что за хрень порешь, парень? Упоротый. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly. Погодь. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Possible. There was no time to waste. Как мне добраться до нее?
Чтобы со мной ничего не случилось. Вау. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn. С наступлением ночи все поменялось. Oh, you're gonna get it now. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slane! Матрица, матрица, матрица. Аж от пули уворачивается. Ни хрена себе, если бы он был бы таким реально спортсменом. Было бы реально классно. I'm standing right here, you goddamn maniac! I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Mr. Wade, come on! Take it easy on him! Get after him! Don't let him get away! Move it, move it, move it! Передохни. Чуть-чуть только. Погнал. Погнал! Погнал! О, погнал! Да пошли вы нахер! Согласен. Придется бежать. Беги, Ал, беги, ну беги, ебёныч. Беги. О. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Ого! И ни фонарика, нифига нету. Тут есть хоть фонарик. Листок. Пад на то, что сейчас выскочат мудаки и убьют нас. Rose didn't know how the strange old lady got in her trailer, and she looked wrong somehow. The woman showed her teeth in an approximation of a smile and traced a finger down Rose's cheek. Pretty girl, she said. Rose felt as if she was falling asleep, but her knees didn't buckle. The crone spoke in a whisper, her words ice cold and dark in Rose's ear. Долго нельзя. Блин. Застреваю. Хм. Контрольная точка, достигнута контрольная точка.
Да гуляйте. Ищите. Я вам мешать не буду. Ух ты, ё-моё. Там что-то такое происходит, что аж... Блин. Света-то нет. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Вот монстры вышли на охоту. И все происходит именно в лесу. Где вертолет? You on the ground. Hold it right there. There's nowhere to run. Freeze! Беги, беги. Он беги. А вот вертушка. О, вот это эпик. Просто. Я даже не знаю, как это объяснить, но это просто было нечто. Так, куда мне нужно? Куда же нам? Дайте оружие, ушлепки. I could see the lights at the radio station in the distance. Не туда? Что это за свет? Интересно. Я думал, все, сейчас мне кирдык паду. Ты вытащил быстро. The broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get Сильные ворота какие-то попались сегодня. Ай, мне не померещилось. Ну. Так, вот. Так, так, так. Так. Что, все? Поломался? Что-то на shift нажимаю, идет медленно.
Непонятно. Да, аж подлетел. Я бы не отказался бы так лестница. Хорошо, уже. О, фонарик. Да. Вот так-то лучше. It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Я вспомнил. О, ну сейчас будет эпик. Ну как с флайерами, только эта штука мощнее. Она очень мощная. Такая мощная, что убивает этих вообще. Обоих? Ну вот. В общем-то, вот как она и действует. Мало осталось, конечно. Not bad. And here's another call. You're on KBFFM with Pat Maine. It's Milt Peabody, Pat. What's on your mind, Milt? Подозрительно. I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me, too. What's going on? Если раз отбежал, я уже вернусь, не вспомнил. There's a bunch of police cars there, lots of sirens. Ну-ка. Живи, Алан, живи. Ё-моё! Ай! Ё... Ну, пипец, блядь. There's a bunch of police cars there, lots of sirens, helicopters buzzing around. Does
Ну. Так, так, так. Ну, хоть, по крайней мере, я рад. А что я там, кстати, взял? Ясно. Там этот фонарик. Я-то подумал. 10 секунд-то не хватит. Надеюсь, меня-то хватит. Вот это уже другое дело. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Я так рад, что добежал до сюда. Так. Так. Блин, аж спотыкнулся. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in. Folks, I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. И снова. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. What the hell's the matter with you? There's a civilian. Он оборзел? Давай, Алан. Правильно делаешь, беги. Давай. Только жаль одно. У меня одна. У меня мало всего осталось. I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the не пропустил ни одного Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Понятно. Tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Все равно не то. Да ты... Блин. До депо теперь нужно добраться. Итак. Еще 3. Раз, два, три.
There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Я сейчас заново включу. Сейчас отключится. Ну. Побежали. Ё-моё! Да чтоб вас! Да чтоб вас! Блин, снова, заново. Блин! Погнали. Ну давай. Норм. Чего, что тут сказать-то? Засада так засада. Чё ж, как обычно. Так. Что это там светится? А, это записочка. Ooh. The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes. Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then, it came for me. Погнали. Итак, куда нам на этот раз? Я через кусты больше не хочу. Так. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Понятно. Пьяный. Так. Ну, норм, в общем-то. Норм с патронами, норм со всем. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan,
Alan. I'm so afraid. It keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. It's something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again. Wrong somehow, but she had called me. I could see a railway bridge up ahead, and a warehouse of some sort. Find a car from there. Down. Oh, ё-моё. Follow. Я знаю, что сейчас будет. В каком-то трейлере видел. Ну и так, сам когда играл. Трейлер. Пожалуйста, не надо. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Что тут такое? Где? Ну, надеюсь, все. То дело, надеяться не вредно. Чехолная бочка. А куда мне, кстати? Ой. Ой. Ой, ой. Давайте, читаем. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. Ох ты, ёшкин такой. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes it fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Так.
Я помню это место. Я вот так ненавидел. Всего лишь только из-за того, что тут такая куча. Всего подряд. Но больше всего тут монстров. Ну, больше всего монстров будет, как... Блин, я не помню точно. Но я не буду спойлерить. Не буду ничего рассказывать, это сами увидите. Вот их я точно решу. Это все. Ну. Ну, по крайней мере, тут не так уж. Хорош вам. Напугали. Только и все. Наверх. Блин, одна граната осталась. Так хочется экономить все-таки. О-хо-хо-хо. Там эпик будет. Не знаю, для чего их включаю. Просто так. О. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. О, вот сейчас эпик будет. Вот я вот про это место и говорю. Ой. Уже не вернуться. Вот про что я. На! Все? Нет, в прошлый раз. Что-то это как-то очень сложно далось. Сейчас как-то с первого раза. За секунду-две. Ну ладно, не за секунду-две, а там... Ну, за сколько примерно? Ну, может, за минуту максимум. Серьезно, это как-то уже... А, да, у меня уже все.
Машина, машина, машина. Я люблю машину. Особенно в этой игре. Так. Так. Ничего нету. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. Я и сам водить умею. The coal mine wasn't far now. Да, угольной шахты уже недалеко. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Дойти-то мы дойдем. Ну через сколько? Without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Я возьму машинку поменьше. Ну, сначала тут все обыщу. Нет, сначала тогда уж я возьму эту маленькую машинку. Ну, блин, еще управление тяжеленькое. Видите, задний ход. Вот, сами посмотрите, как ее крутит. Блин, у меня какие-то глюки с этими листочками, серьезно. Давайте я попробую подняться сейчас. Кое-что там посмотреть. Ну, конечно, я не этого хотел. Я личные листочки ищу. Ух ты, ё-моё, я с горы упал и не умер. Сенсация. А, уже вечерок. Я приеду, наверное, уже к ночи. Эту тачку так крутит. Почему ее так крутит? Тачка же тоже человек. Да ладно. Что ж я вру-то так надо? Ё. Давай, едь, нормально. Давай. Вылезай.
Так посмотрю, как и тачка. Никак. Каждый раз вылезает с тачки и сразу же чекпоинт, чекпоинт. Блин. До весны уже почти добрался. Я помню, пешочком добирался. Ну, когда первый раз играл, это уже пару лет назад, не помню точно. Когда, может, год, может, 2, я точно не помню. Я там пробовал. Шел долго. Просто бежим. Как-то тут все подозрительно. Вот тут уже нужно аккуратно. Паду, труп. For Mott, spying on the writer on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Mott hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though, and he liked what he saw. Mott had fantasized about goading Wake into a fight, but it hadn't happened. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. Ну, пошли. О, моя машинка. Да ты беги ты до нее. Не передохнешь. Покурил, то есть, блин, еще. Без прода. Ё-моё. Пришлось чуток тачку пока режет. Так, на скоп чуток. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Да, вот так вот. Да уж, кошак, гоняющий из стороны в сторону. Ай, пусть бегает, чё ж. Я ему запрещать, что должен. И, блин, я пропустил, походу. With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good. Понятно. Понятно. Очередной бред. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope.
It was all a waste of time. The bastard never showed up. Wake, where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Да дайте мне перепрыгнуть. I'm gonna kill it. I had to get to Mirror Peak. Согласен, и я его хочу убить. Что это? It was close. Maybe closer than ever before. Придурки. Зачем же так? Ну! Рукопись он хочет. Что он еще хочет? Скажите ко мне, а? Торец он там не хочет? Ну. Блин. When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant, and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Понятно, понятно. Не знаю, зачем я этот пистолет взял, когда у меня тут бесконечные патроны. Вау, как так? Хорош. Эпические люди. Ой, простите. Вы же не люди. Вы же монстры. Ну ошибся, чё уж тут. С кем не бывает. Что это было? Тут есть? Рукопись. Не, это просто так создано. Такое место, чтобы забежать и не париться. Ага, отстань, отстань. А, ты за этим?
Так. Ну, норм, в общем. Что? Аж глаза болят. Ой, ё. Я-то подумал, ты уже за мной. Ну, в общем-то, так и есть, да, за мной, но... Что-то они не захотели идти сюда. Зато пару деревьев захотели поломать. Чё ж, норм. Ё-моё. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Да хоть что-то. Беги, ну беги, ну беги. Оу. Ты тут уже друг. Пожалуйста, только чтоб не тут свет. Bullshit. Bullshit, bullshit. И машина на месте. Ах ты ё! Ах, беги! Беги, Алан, беги! Ну, пожалуйста! У вас тут... Ну, у вас тут и пачками. Ненавижу я и тут бродить. Мне невидимая стенка мешает пройти. Ну, теперь, надеюсь, все
Отлично. Ну ладно, это мне. О, вот это нужно. Блин. И мочить почти что не пришлось. В том-то и дело. Почти. 2 патрона или 3 там не считается. А, забрасываешь. Это значит... Ебать. О! Как я сюда забрался? Ну? Понятно. Нужен другой путь. А. Как я мог ее не заметить, интересно. Ну что? Ну. То уж я. Еще-то. Ай, пофиг. Я же говорил, пропустил. Раз, два. Других уровней. Some of the Taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness. In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Ну ты, парень, загнул. И куда мне? А? Теперь вот упало, что ж. Дрянь, но страшно-то стало. Аж рука чешется. Всего? There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Чего ты нам... Так. Так. Как так? Ровно потом.
Ну давай же. О. Благодарю. Что такие медленные? Я что-то увидел. Что такое случилось-то? Что я поворачиваю? Ах ты пень! Напугал меня. Я же говорил, туда пропустил. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. No. Алло. Интересно, когда я эту главу пройду? Ну, интересно, что ты там взял, Кэнди? На! На! Да. Да. Сколько патронов? Ладно. Ладно. Печалька. Вот сам себе и накаркал. Ага. Нет, я заберу. Пушит. В следующий раз он уже умрет. А может и нет. Парни, я так не хочу умирать. Я хочу еще жить. Куда ты так бежишь? Ты умереть, что ли, торопишься? Тебе некуда спешить. Вот. Вот это другое дело, вот это другой разговор. Я возьму пистолет. Еще что-нибудь. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Вот дробовик другое дело.
На это ружье, что оно там сделает? В обе стороны нормально. Ой, ё-моё! Ох ты! Хорошо, буду убивать каждого. Хедшот мастер, ёпта. Побежал. Другой умный. Другой не пошел. Что-то я тут слишком уж помолчал. Ну, естественно. И опять. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? The graveyard shift may cause cancer. Ну. Ведь спортсмен. Вот это вот уже другое дело. То ты хрень. Мало, блин, еще. Что вообще охренеть. О. Я ж ничего не вижу. The place was dead, a ghost town. Had been for decades. Наверное, вы догадываетесь, куда мне нужно. Вон туда. А что там? Там эпик.
Ну, молодцом. О, записончик. Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight, something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. Понятно. Короче, про план ваш. Точно сердце в пятки уйдет. Так, не хочу, чтобы эти начали на меня нападать. Что мне мерещится всякая пакость. Что эти тут уже, блин, гоняют где-то. Даже если они гоняют, то у меня вот от того, походу, кирдык. Или там еще от чего-то. А нет. Ну нифига, мне повезло. Ё-моё, меня кусты напугали. Фу. Кусты такие эпичные напугали меня. Ну серьезно. Ой-ой-ой. Спасибо и на этом. О, ключи. Такой, конечно, не ключи ждал. А я ждал какие-нибудь там патроны. Ну, хоть бы для пистолета. Не, лучше для дробовика все равно. Надеюсь, хоть там что-то есть. Ебать, вы бомжи. О, как много. Anything outside of writing is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one.
He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons and dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping darkness above, where some loved presence lurks. Crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit. Я не хочу. Винтовка, с одной стороны, лучше. А что лучше по патронам, а? Я возьму дробовик. Так. Ну вот. Ну вот. Молодцом. Надеюсь, мы скоро эту главу грёбаную пройдем. То у меня мозг сейчас. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Гуляйте. Что я с ними теперь делать буду? А, ладно, попалим теперь с этого чуток. Не будем, конечно, все тратить. Ну, что норм. 7 штук коту под хвост. О, я... Birds. О. Норм, парни. Ё-моё. Запомните, никогда не ходите задом. То же самое случится, возьмете и провалитесь куда-то. Я сюда пойду. Да гуляй ты. Отпали. Without warning, the headache stabbed at my brain. Мне как бы листок нужен. Что за голос? Что? Alice? I'm losing it. I gotta get out of here. Раз, два, три. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness far worse than any ghost story they ever told or heard. Ты рассказчик, Алан. Ты мастер, Алан.
Серебряный. Чё не золотой? Мне куда? Мне вроде как наверх. Листок. Нет, я не Even пропустил. behind the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, the local motel, Nightingale could feel the locals' eyes on him, the unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought, just let me get through this. Разделался с этим. Ну понятно. Угу. Землю один раз пальнуть, норм будет. Куда он знает, куда бежать? Я даже с одной стороны не понимаю, куда. Ох, ё-моё. I'd have to make my way up this mine shaft in order Я to go понял, on. куда мне надо. Maybe the machinery could help me with that. Ага. А. Ты с ума сошел. Конечно, правильно сюда. Дальше. Нет, что-то повыше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, с ноги это было эпично. Да, он что? Где-то так. Ха, PewDiePie. Если там нет листочка, то нету смысла возвращаться. Ну, загадка оказалась довольно легкая.
Если это то можно было назвать загадкой. А я помню. $19 штук уже. Эпическое это. Видно все по эпичному. Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby." Блин, ты какой-то хиляк, серьезно. По секрету говорю, ты хиляк. Что ты падаешь, блин, чужая сразу же. ХПшки твои. Куда-то. Куда мне? Ну, классно. Oh, great. Another cable car. Just great. Поехали. Эй! Честно могу сказать только... Не верю, все равно не верю. Shit. Я тоже так считаю, парень. Я тоже. О, а тебя? Я так сделал. Для чего лично не знаю, но просто вы так не должны стоять. Я вам запрещаю так стоять.
парень, парень, парень. О. Реально многовато я набрал. Шмоточник. Маленький тайничок. Погоняем с этим. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ау, спина болит чуток. Ну да. Maud had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the Wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. Понятно все. Ты как-то слишком уж закрутил. Помоги, у меня нога болит. Помоги. Нога болит. Что ж мне вас все пинать-то надо? Накаркал. Помню этот домишко. В этом домишке будет то, от чего я просто буду в шоке. Ну. Вау. И я просто человек, я просто пошел выше.
Ну, вроде норм. Все равно обидно. Валилось все. Где мой термос? Вот он. Мой термос! Уху! Термос! Все, Алан, ты устал, я вижу. Я тоже устал. Ну ты уж потерпи до следующей главы. И ты отдохнешь. И вы говорите, что мне до туда? А я не сдохну по пути. От усталости. Ну вот нашел. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Понятно. I dreaded what I would find. Все время что-то придумает. No. Hey, I'm here. I'm coming. No, get away. Sorry, please, it's late. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. I swear, I didn't know. We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned. We just said we had her to make. А, наконец-таки. Но он-то как всегда. Можешь за себя поставить и придумать. С такой высоты так в воду. Это не сумасшествие. Алан, ты дожил до этого момента. Ты прошел еще одну главу. Это эпизод 3. Конец третьего эпизода. Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Это безумие. Правда. 4 глава. Alan, shh, baby. It was just a nightmare. Alice. Да, это Элис, да. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. I don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Я с ума сойду сейчас. Triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go.
felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. Итак, с вами был Overlaid. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем еще раз спасибо за просмотр. Всем пока-пока и удачных вам прохождений.